Lo mātou ta mā o lo whiulelangi. O tutula i o tangata i tai au nei. E le ngata mātou te ifo, e tā puai. Ma whaamanuina lo sua whapaia. A o le taimi lawa e tasi mātou te whaanono manuai i lo nofo alii. Se i e whaamanuia mai a o tā puai atu o tangata i a te oe. Talia i mātou umalawa i le tai au nei. Whaaftai lo whaafonga mai i lo suafa Iesu. Amen. O le i tunatu le whaafula le tātou Sauniga ma le tāpo inga le neisa pati. Ia te au le avatele o te wala o tuai ma le whaaloalo le whailau tusu le kālesia. Ine ia whonga ina nisi o ngā whono le komitu mau. I le mamalu le tātou Sauniga le neitai au whaamul mole songa le whailau tusi. Fatalofa tu tatu e kalesia le neitai au, talofa. O nisi nei o tau whinga sa whai i unga whonoina i le whontanga le komititu mau i le ulua e aso le na mawai atu nei. Aso sfulmalvalu te se malua whialo sfulmalua. O le wawhialoa ei, tai o le wawhialoa ei o tau tai tu nei si manu. Ti a kono lii, tai fisosoani, tamala pipi solo. Kalapu Whakatei le whailau tusi mo le whonga ina o nisi o ngā whono le komitu mau. I le neitai au sampati mo whaafongfo le tātou i kālesia i nisi o tōwhinga. Mo le tātou ngāluenga o le tausanga whaulua whelua sumal tolu. Mai manato nisi o tōwhinga o lo ngālu lua nisi o le aufai ngāluenga. Ia mao le so le ngata o le lawina momua. Ia waiele unga e whaamaoni ai fo i le sapati nei. Ia ilantou nei pe o natali atu i le tōwhinga o le tātou ngāluenga le nātou sanga me leo nātou le avanoa stasi nātou whaatu mai se lafo e tali ai whaitawina anto malona whaamauninga le so whaaftai stasi whaaluaina whaaftai tele si au le kālesia e tali ai nai alo ia ilantou i le neitai au. Whaaftai foi mai tu nātou i le nganga whaamaloma whaaftai ia ilantou foi o natali atu nisi o tōwhinga o le kālesia e whapena o na tautua ma ngā lulua e le tātou ngā luenga le nate songa lua afe lua sumal tolu whaamnia le tua i le ala lau tautali atu i le tātou ngā luenga le nate songa whaafti te lava. E atia au le nganga fia le neitai au te whaafila i atuai le mamalu le tātou tāpo inga le neitai au manuia tā pati le mamalu le whanau le tua. Ma lo le soifua whaaftai atu, bai atu le neitai au, ia, o le atu tele le tātou Sauniga. Mai peo lava o na maua, mai le lua vai aso taluai, ia ua angai atu i ngā solo, to tele nisi malolonga le tausanga, le ngata o le Krismasi ma le tausanga fau, ia o nisi fau i olo ba penao na malanga mai maa whea le tātou ngā luenga peo, ne hele nisi a pati. O le tēnā atu le whaafelainga le tātou ngā whio te whia maia nisi o soa whaitau mo le whionga pa ia le tua ta i mua le tātou tāpo inga le neisa pati. Tusi o salamo o se lau suma lima lo iai soa whaitau e whaapea whai salamo o tāwita. Au ana ia te i mātou i o vae. Au ana ia te i mātou. Ai e tūna atu le vi inga e lau suafa o no lau alofa ma lau whamaoni. Se ale mea e whai mai ai no ese o whea o iai lo o tau o tua. A o lo mātou o tua o le langi lava ia. Ua whai e ia o mea uma ua ia whina ngalo iai. Israel lue ia e whātua tua ia iova. O ia lava lo tātou so soani mo lo tātou talta.
Manatu le kalesia le nei tai au sapati o lea le langona i o tau finangalo mo tanto loto. Awane a te tantou le vi inga ma le wha manu. Ai atu ina antu i le tua le whanetanga ma le vi inga ma le whaaftai. Ilo nā lofa ma lona anga le lei le ua tātou auria mai le 5 sumatasi ne o sapati o le tausanga. Tō tasi al sapati o na tutantu leo lo tantu sa i le tausang fau. Pei tai ana le se noa le lofa ma le anga le lei o le tua na ia tai mai ai le whai ngā malanga lunanu. Ao tanto folau ma le nei tausanga mai le amatanga wa fe moe ai le whai ngā malanga niso le kalesia. O na o mai ma whainga tā ma whaafita ure o lava le malanga le malima le oti. Pei tai. O le lofa ma le anga le lei o le tua le na i tai mai lo tau soifua ma lo tātou wola. E a ona tātou whapeifo whatasi ma le whai salamo le tua le nei tai ao Iova awa lava ne ai te mātou ai e tuina atu le vi inga i atu oe ona o loa lofa ma lo wanga le lei. Whafteia le tua le nei tai ao velo leo e whai ma whonga le tātou tofi pe ona maitau mai tātou mafuta malana ona whai whiau sunga a pasta Mose Hurrell nei tai au ia mes fole tua mana no foalo maua ia le foi sa Failauga le tātou i kalesia ma tātou talo staimi se aso tātou te whelua i malana ona ai vi ia le tua le o tātou mafuta le nei tai au ma le nei sampati ia vi ia le tua lona anga le lei te inga saunga le mu le o tātou mafuta ai malana ona o le tātou tofa toa na le nei sampati sunga le toi ngalo tono mātou lumanei ma de tuina to le whaafilo inga le tātou Sauniga ma le tātou tāpo inga le nei sapati. Tātou whaafitai le tua huila fo ne vai aso mai tauina lo lua le tau niso taimi ti munga malulu ia langi ni lei niso taimi ai whaafitai le tua taimi o lo tau soifua mo lo mātou wola. Whaafale atu tātou ainga wo me masani whaina ases mai nisi o tātou ainga wa fai ona mo fo le manoe malolo mai ai malolonga o Christmas ma tau sanga fou ia fa malulu atu le fa na mau o to swafa ile nei tai au sapati al swafa manu malo su Kristo ma to te fatalofa ma o fo lo fantu matelia fia o lo to sumai tanto ta po fatasia ilona sapati le nei tai au fa fele atu tanto kalesia masaniai na e o tātou mātua mātutua, e lei tu whale i tua, o tātou malu tamam tina mātua, whamalolo on sai, whamalolo whatotoa, malolo tali ti ngā, e ui lava whea ngai ma e le telo taimi, whaaftai le tua, lo maitawina, lo mau alunga pēla wina le māsina, le soifua lau le lei ante o tau mātua le kalesia, ia te au le nganga whaalolo whaafila, ia tu, whaatalo whantu ia te o tau o mātua mātutua, o le tātou e kalesia le nei tai au. Whawhale antu ainga te tasi lau talvau tamatene se yo e alo ma whanau le kalesia. Whawhale antu whatalofa atu i le nei sapati. Natu ia, le manatu o le aso a tae ao pe ona tātou lor Christmasi, ia e pe ona whamanatuina le lalo langi. I ulawa tātou te le tatono le aso le ansoi fua maelo tātou wali whaola a tātou te ioe ma tatono. Na Sauniga e le tua le tongi ola mo oi mao. E ala le fio mai o lo tātou whaola. Me le whaafele atu whaamia atu foi le Christmasi ma le tausanga fau e le mamalo le tātou wainga le nei tai au le sapati. Me lea e velo leo whai mafonga tātou i kalesia, le tātou o whainga luenga, ea e whaafele i fo le tātou tofi le nei tai au pen whailo atu sunga le whaife au tātou ma futa le nei sapati. Whaftai le tua ua whai ona tātou wheloai, malana wauna ia, sala sia fia nisi, teimi ua tuanai ma tausanga walu sa tātou mafutai ma le sunga le whaife au, ia sa malanga mai, ia o tō tasi, ia leo tātou wheloai, ia o tō lua, ia leo malanga mai ma le whaltua whaafelo atu malanga whaaloalo, ia te o le whaltua le nei tai au, ia maisio nai o la alo tō tolu, leo tātou mafuta le nei sapati, o le vi inga i fo i le tua, o no awala ma manatu o tangata ia sa tau mate lava wha me tai tai pe tua ni ale nei maafutanga ma nei whelo inga
e whaaftai, ua taunu manuia i whanua, le wha malolonga lana uauna. O le talo le kalesi le nei tai au, lau sunga le whaiwheau, Pastor Mose le nei tai au, anga le nei antu le tua, le afo i se wheau, ua ta pena ma Sauniga lau sunga le whaiwheau, tō matau ina il whai ngā malanga le nu o le tua, i toi aso tu toi le nei tausanga, o le mātou te talo. Whaungia le tua te wheau na ni sa pati lau sunga le whaiwheau, mai se whal tua mana no whalo, ia a o whengai ma wha malolonga, i te tondo New Zealand nei. O le viinga o le tua tōru se lau iwa sumalfitu, tōru se lau iwa sumalfitu o la tātou tutu lai, mau tātou vivi whaatasi ai, le viinga ma le whaaftai, leli ie ua whaafetai i lo wanga le lei, e lau tau ta inga lofa ua tō whaatasi ai. Tōru se lau iwa sumalfitu le viinga o le tua la tātou pese ai. To tuli le mole tu o lau tai tai sta to talo. Lo mato atua anga leie. Le lo soi fu langi fa va lava. E lau vi pele vi inga le ono. Fu ya tu fa manu me fa ne tanga ya toe. O wa ele leila va la o fio ele leila va e ma do fa taji si le tu le neta ya fo lo sapati me se fo le nei fa e le nei va yaso o ma tu fa e wina le munia le se tala ma tu te fa no ai tele malam fa ingta o fo ia
Mea fo na matu se, mo matu fale tonu i atoe. Pe ta i le tua, e le suia lava oe. E te alofa, e te angre lei, e te wha mangalo. Matu wha peatu le netu la rusa pati. Wha mone te mai. Liuliwa mai o fonga pa ia. Wha manuia e tapua inga au tangata le ne sapati. Whaftai le tuero wanga le lei o wao me sa matu mana tu natu iai. Matu mafa fawina. Matu te leiloa pe tau nuu pe le ai. Pe tale ne tai au. O whaali ele moni o lo lava anga le lei o tangata. O matu mole fia inga fia fia. Le ngata lo o ona fai malanga mai Samoa. O au ona fo ina loa aso matu te lei. Toi whatasi ton lo malu. Le ngata fo leo nisi foi. Na fo malangatu i Samoa ma toi foi mai. Matu whawhitai le tua i lo wanga lei. O ana sea no oe. Ele mawhai ona tau nuu o ia me uma. Matu whaftai se sili lava le tua, i lo wanga le mawai, o le ngate tono lo ainga lotu i poro nei po Wellington Samoa. Ai mo mai fo i tala, i le whainga malanga po whainga whamalolonga sia matu whaife au, ia ua wha tau nuu i le manuia, ma o lo manuia fo i la tau i le mea o lo o iai vi ia lau fio. Talo le tu le ne tai au, i fufuanga po lo kalame lau e kalesia au au, le lau lain whainga malolonga lau o whainga luenga. Ia le manuia lau fio iso se mea, ua whapeona lato filifilia, mo lato whainga malolonga i le nei foi whaiunga o le tausanga. Mato tu natu le tua i lau fio, ia nio mato whanaunga mo o le nei yasu. Mato iai sapati le tua, o le tawalunga o fufuanga a le tangata asofitu i le laulangi nei. Tuli mata i atu i le o mar sapati. A mato amata ma le neiva yaso le tua na mato mai tawina le lolo wa le tau. Mato mai tawina foi pe tu maniare ne tai au. Pe tai le tua lo wanga lei. Wa e wha lao le tau. Wa langi leina le yaso. A wale anga i mai au lo nuu. Ma o tangata i lo man. Malu via lau fio. Mato tuinatu foi lau fio. Ia i lātou o lo o mai mo mai ma tapua i mai lunga o penga te whailangi ne foi tai au fia. O le sapati. Ia au fia uma i mātou i uruwanga lei. Ia whamanuia ina e tusel fi au le yaso. Mātou tarfu i le tua. Ia ua mai e fole tāpin penanga ma Sauniga la o ona. Mātou tara le tua. Ia whauina i le mana mai le whanawina le tuaso. Ia wā foi. Ia le whaso mai le ne foi tu la tai au. Ia whapeona tō whatu mona ina. I whina ngalo molangona. Ia umole nei sapati. A ia maurunga pere vi inga oilo mātou matai. Mātou tira whapitoa lava se tasi. No iere mātou maustanga le tai au lo iai se venga lon whina ngalo. Se mea foi oro whapea o mawha ia te ia. Lea tua tala ia nonoanga lo whapea na fiai. Whasa o loto le antapua inga. Ina ia whapea na ulu whale. Ia lea fionga lau fiore ni sapati. Mātou tira tu foi lau fiore le tua. O whanga umole ni sapati si oro na whai unga. Ai iai lu lava anga le lei. I la tau furo tapua i mai whale lo a fia ni mai. Ba whani tūlanga lo iele ni sapati. Ia anga le lei oero mātou mtai. Lea la mātou wala au tamai. Tā tau mlau fio. Ia hei ule sapati i mea umale manuia. Vi ia lau fio e whavavau lava. Amen. E mo ria mahoralo ia. Tuma tai takono mo te whamaupoina tau langa ma surua. Tai.
Ole Failauga Talo. I can see some of our non-speaking Samoan friends among us this morning, so I would like to take this opportunity to welcome you all to our divine service this morning. Thank you and make your time available, even if you choose a Samoan church to be with us and worship with us this morning. So once again, talafalava, welcome to our divine service this morning. Whawhila atu fo o tātou wainga mawolo whain mai mo mailunga o tātou live stream ile nei sampati. Puno mai tu waona o whaia le tātou te talo. Le tu au tutu lai la au whai ngā luenga malfoa i o lo no umau tangata. A to ai malfafo i atu o surua i pa ia la o fio. Te talo le tai au le tu o munuia se e whapnuia lo no e ala la to whai ngā taulanga. Ia e sili au na tina atu whatasi mai mātou lungo le whata le nei tai au. Ne e tau i e talia ina la mātou foa i mal mātou whai ngā taulanga le nei sapati. Mia mo le whalau te leina lo fina ngalo ni e wawena so au mātou wa ia oile matai o le ngā luenga wa ea fio mai. Whamia mai ona o Isu. Amen. Ale i angai mai ia sunga si mo e toi langi ina vi inga lea sa tātou whai wina ia Sauniga o le au sa pati ia o te toi o whalo whātu i le malu le tātou mawhtanga i le tai o nei via le atua i lo nā ngalelei whawhtai sunga i le taitai toi ina ia mo le whawhilo inga ia mi se foi sunga i to ina ia lo tunoa ia mo tātou talusanga mo li e lumo no whali o le tua. Whawhtai le sunga whawhtai mo le taino tātou pese ia vi ia le tua e whaunga ina so i fua talavo walum whanau le lei tele ia whawhtai me le utau nuai upu e ua whanau me tangata whaale lelei, ia tangata lelei, ia e whauawina i ngā rue ngā lea tua, mai whamalo whawhtai, ia lea fwoi ua maua, ia tātou malo e tātou te lenga ngana whātasi, musu atu iai, ia o lea o tautala i ngana whasamoa, ia i le tai au nei. Good morning and happy Sabbath to our non-Samoan speaking friends. And also my humble apologize. I will speak in my own mother tongue. Hopefully to the one next to you will elaborate this presentation for your sake. Yeah? Pese whaptoa, ia le sunga I toina, ia I le tai o nei. Same backing, two, please. I thought that number one would surely be me. I thought I would be what I wanted to be. I thought I would build on life's sinking sand, but I can't even walk without you holding my hand. I thought that I had done
alone on my own. I thought I could make it all alone. I thought of myself as a mighty big man, but I can't even walk without you holding my hand. I can't even walk without you holding my hand. The mountain is too high and the valley is too wide. Oh, down on my knees I learn to stand, because I can't even walk without you holding my hand. Amen. No foi el tātou te talo. Mātou te whaaфтаia lau fiole tua. Awa ana le se noa oe te taitaina I lo mātou ola. Ma e uina le soifua ma lo mātou ola I lo au tamutau e iaile a miuton. Mātou te le maua nei mawhtanga. Awa ua fionga e fola ina ma whailoa. E le ngata mo le aso. Awa so umalawa se ia o ina e whaali mai. Whamanuia mai o e tamai le tau nei I lo suafa Iesu. Amen. Na tō le ale umi ia se whaasoa I le tau nei. Ia I te tununga ua vela fo il fala. Ia o le atamu whai fo I e whai le mea sili. Ia awa ia le hawhio ngapa ia le tua. O le autu o le whiau o le tau nei. E whautuina whapenei o le amatanga ma le whaiunga o le au-aunanga a Mose. O le amatanga ma le whaiunga o le tautua a le au-auna a le atua o Mose. E le toi tau whailoina I le tele o te whamtalanga ma le whainga malanga le nuu o Israelu. E tau lava ina o tamu whai ina I tatai o tau whinangalo mo tātou loto. E le ngata I le amatanga o le ana au-aunanga ma le wala au pa ia le atua I lana au-auna. Se ia o atu lava I lona taunuunga ma whaamana waina ana ngā luenga e le atua. I le sotolo na mata upu e tolu o lo o iai le whaamatalanga. Tātou tele toi au mai le amatanga o le anga I mai o le au na mai ai kupito ina waia sola e se mai manofoa I mitiana. Au I le sotolo na mata upu e tolu o lo o iai le whaamatalanga I lana ngā luenga sa whaatinoina. O ia o se leo manu po le leo mamoe I le lafu a le tamao lana wā. Mai I le whamatalanga lava I le soto lea lona mata upu e tolu. E te maua inai I le mata upu mua, ma le whai upu mua, a mata upu e tolu whai upu mua,
ia le whaamatalanga e whapenei, ua o atu lava le taitainga Mose e ala i lana ngā ruenga, se ia o atu i le maunga horepa e tā ua o le maunga o le atua. E le toi tau whamatala ina whoi tūlanga e peo na iai, ai tātou te mawaina i le whai upe se fulu. Ina ua lata atu Mose i le la au e peo na mu ai le whaumatia, o i sa whaali ai le atua i a Mose, o i whoi o ua fofola atua i le atua i a Mose sa uni. O lau tiu te lea o le a whae e atu i a te oe. E te wha tinoina. I le whai upe se fulu i le soto lona mata upe tolu. O le nei, i nā sauia, o te awina atu oe i a Hurrell, ina ia e au mailo nuu o le whanaunga Israelu mai ai kupito. O sa tiu te ele i mawhauwhauina e Mose. O se ngā ruenga fwoi ele i o i whailo na mawhauwhau, a wā o lea ua o tātou i loma o tau silfia, na sola e se maile tangata mai lau whanua ai kupito, o na o le mea sa ia whaia e le tui tau whailo. Ai o lea ua whetaia i malea tua i lunga o le maunga o Sinai, mo le maunga horepa i tā ua o le maunga o le atua, ma whai loa atu e le atua i a te ia, o lou le atiute o le a whae e atu i a te oe, e te wha atinoina, o lou tiute mana ngā luenga, e te alu e te ave ese mailo o nuo Israelu, ma tai atu i kanana, o lau whanua lato te nofo sa o loto ai. O tau sila fia fwoi, le whetaia inga, ma le tali atu o Mose. Ai e tau whi mai le autu o le whiau o le tau nei, o le amatanga, ma le whaai unga o le aunanga a Mose. Pea whai e te mai tauina le amatanga o le aunanga a Mose. Ma e moli mawina ai se whetaia inga, e le aima se tasi na moli mawina, le wala awina e le atua o lana au auna. Na o le atua lava, ma Mose. Ai ese le matango fia o le taimi lea mo wala awai le atua ia Mose. E le ngata na o le atua ma Mose. Ai na wala awina fo i le atua Mose. A o iai i lau whanua o le atua, o le maunga horepa, o le maunga o le atua. E te whisili lava oe, wa oe i le wala awina oe le atua. Po whea sa wala awai le atua i ate oe. A o ngā whea tonu fwoi sa a mata mai ai, le wala awa le atua i ate oe, e a vea oe mana au auna. E te tautua ma e au auna i ate ia, e ala i se ngā luenga o whae e atu i ate oe, e te tautua ma e au auna ai i le atua, ma nua e maua le ola ma se malosi. O le amatanga lea, o le wala uina, o le atua, e le atua Mose. E le eiseisi na moli mawina, na o le atua ma Mose. Mai na oe fwoi e te sila fia lo wala uina. Le wā oe ma le atua. Pe sa whape i mai le amatanga whaatasi ma le atua, o lau tautua ma lau au nanga i a te ia, a o wala au le atua i a te oe, o whea sa wala awai le atua i a te oe, a o le afo i lau tali i a te ia, i le amatanga o le lua sa walinga, o oe o sana au auna, a o i o lo tua i te tautua i ai. Wa alu le au auna, ua whaatino lona tiute. Ua whaamatuu mai le nuu. Ua lato whai malanga. E tu sa ima le fina ngalo le atua ia Mose. E ave ese mai lona nuu
Awa ua matu a whaalongoina e le atua le mapuea o na tangata mai o le tali leo le atua e te tau o na ave ese mai i lātou ma te tai atu i lau whanua lātou te mapu ma while muai. O le au o ese melenu. E te mawaina i le e sotolo na mata upu e se fulu male tolu. A o le foi upo e se fulu mal fitu mal foi upo e se fulu mal malu. O na iai le vainga mua mua i le ngā lue ngā Mose. Na tuina mai e Hurrell le nu e o. O na le taitaina lea o i lātou e le atua i le ala o le nu o Filistia e ui lava i na lata lata. A wā o whetala iane le atua, ne i salamo le nuu pe a lātou i loa le taua. O na lātou toi fo'i atu lea i ei kupito. A ua whaata milo le nuu e le atua, i le ala e ui atu i le vao, i le sami ula ula. Na oa e fo'i le whanonga i Israelu, na i le nuu e kupito, wha au o taua. O lea ua tau leu a nga i le sāwalinga, o le manatu fo'i o le au malanga, po le whanaunga i Israelu, e māneia Filistia, wao e ui atu i Filistia, e le umi lava a e tau atu i lau whanua, o lea ua wholafolaina e le atua mo i lātou. Pei tai i tātou te mawaina woe. Na toe sui e le atua le fuafuanga, ma whaata milo atu, i le vau, e a ngai atu i le sami ula ula. Ma lātou a ngai ane ai. Tā lofa i sa a whiawhinga ma manatu o tangata. O lātou le langona e whia vāweo o atu i kanana o lau whanua wa uma o na wholofolaina e le atua, e le ngata na wholofolaina ia Abramo, e le ngata na wholofolaina ia Isaako, e le ngata na wholofolaina ia Iakopo, a o leo wa whātau nuina ia te i lātou, peitai. E leo lea o lātou mana onga. Whaata milo e le atua, i se ala umi lava, e tusai ma le fina ngalo le atua. E whapena oe wa oe mau i le tau nei. Nei e manatu ifo wa mai oe le atua, mai le polonga sa e ai, ma au mai oe le atua, o le a e sauni o le a e tau nuuloa i kanana, i se taimi vave lava e peitai e le ai. E au mai oe le atua, whata milmilo. Au mai oe le atua se i whaata milo i le wao matua e tofo i nā ai pe moni lo fialu i kanana pele ai. Whaata milo oe le atua se i tofo oe le atua pe te manu malo mai i tuina naunga o le soifuanga pe te sao mai i a whao le olanga. O nei loa i lea o oe o tangata moni lava o le ola e whaavavau. Ua alu le whai ngā malanga, whaau au pēa. Ia e tā ofi mai lava woe, a matanga, ma le whaai unga, o le au nanga a Mose. I le numera lona mata upo e luas fulu. O te au mai a nau ni vaenga pupu lava woe i le tau nei. Se i tau tatai atua i le tusai ma le autu o le whiau o le tau nei. Wa uma o na whawheinu e le atua e tusai ma le whaamtalanga i le e sotolo na mta upu e se fulu ma le fitu. A lea fwoi wa whao au pēle whai ngā malanga, ua toe mui whai le nuu o Israelu, ua toe fia wheinu. Ua sa fwoi nei tangata matua fia wheinu so. Pea tulai o le atua ia Mose. Mose, te lei. Aua e te ita. Whai le mea leo te manao ai. O le mea te manao ai ia te oe te whaia. Uu lo to o i lo lima.
Au mai toi ina ma whanonga o Israelu, tau te o i le papa, aua e te tāina le papa, tau tala i le papa. Aua e te papoli. Faitalia uma faitalinga o le papa e whaalongo mai e ia te oe. Pau ale mea i e ustai mai, nauna e tau tala lava i le papa, o na o tango lea e whai le mea na e mana na o i le whanonga Israel. Peitai. Wa le whaatau nu ina Mose le mea sa fuafuaina e le atua. Whai atu le atua i e alu tau tala i papa e whaali i alu tāfu le papa. Me le tupu i tangata o le loto. Le ustai i le atua. A whai atu le atua i e manatua le sa pati te whapa i ina e whai au mea. E te le manatua le sa pati whatua e toltolo atua ua lewa na tā sa pati. Au nā e tīlau TV sa pati te mata ai i tā longa. Nā. Mele le tupu i tangata mat whai ngā malanga o le nuu o le atua. Lea ua tau nuu maua sui e Mose fuafuanga le atua. Wa le tautala, ai ua tā. O le fina ngalo le atua, ua lava le tā mua sa tā mua e Mose le papa, buna mai e le vai. Lea la o toi whiawhiainu mai le whanaunga Israelu, o le fina ngalo le atua mo Israelu, a toa manana au auna, au ala nei toi tā inga le papa, la tinga ina le papa. Ai alu e musu whaalele iai. Tala noa whaalele le papa. E malia e whaalongo mai a le papa i lo leo Mose. Tali mai le mea nai te manao ai. A Yesu na whetalai o i o le papa. Ia e ole mai ona o tali atu lea. O e te toe whaatinga i nā papa o lava le tā ino tasi, o lava whaatasi no tā le papa. O le whaatusa leo le maliu o Keriso. Ai ina wa uma le maliu o Keriso, leo o toe whaalua no whiawhiainu le whanaunga Israelu, whai maila i o le atua, ia o lava le nā. Ta talo loa, ma musu atu ia Yesu, o i o le papa, e tali mai i o tinga. Ai o i fo i wa oe le whaanoanoanga, na lau ai tongi o le au-aunanga, ale au-auna ale atua. E te mawaina le fwai upo se fulma le lua, na lau ai i tongi maku, e tau mai ai, ua le ai seisi mea i tuatu, ua lava le amato toe, ua umma le au-aunanga Mose, ina ua whetalai le tua i a Mose, talu ai ona ua e le ustai, o le mea lea o le ai le whao o inai, le nuu o le atua, i lau whanua o kanana. E te oti, o le ase fuafuanga ma sa ufina ngalo, ai whai atu le atua ia te oe whapea. Ai ua e afusisina, ua e la iloa. E te usu mai i tae au, e te sau i le afiafi, sei e vava ai ina ia whaamatango fie le lotoa, o lea lau tautua ma lau au nanga. Ai a o fo i le sapati, e te vave ona e usu mai, e whaatau nuu o tiute, e pei ona wala au nai o e le atua, a o lea ua e sasi sina teimi pupu lava, ai whai mai le atua i ate oe, e te leo i le ola e whavau. A wao le mele le sa tupu. Ta lofa i si au nanga. A lai loa i le alu fsanga i mawharao. Alai loa i le sautau mawhai ina i fsosoani i tangato le nu, ina i a whaasao ina mai lātou, ma kolosi mai le sami ula. Alai loa i le whiawhiainu ma le mui o nei tangata, a o lea e tau mawhai au nā le atua, ina i a tali o lātou mana onga, a o lea ua lau e le atua le whai unga i, sina teimi puu lava. E te le o, e te le tu vai i kanana. Ana wa u lea ua whawhala u lima. Ana wa. Ana wa u lea ua u whai atu i lea tua i sean mea na e wala u ina iau ma e abea u o la mema mau. Ao le neisi ta mai sasi lava ma e whai mai o te leo i le ola e whaavau.
O langona ia e o ane pea o ina whai me whapea. Ana wa o fo i o Mose le ngā taimi o te whapea tu le tua wa lava lea. Lo nuu le pule oe. A whai wa e la wina lo whai unga wa lava lea matutoe mo au, a watu lo nuu. Ai whawhetai le au na sa toa lo na loto. Na ia i loa le leile atua o lea tāpua i mai a tautua iai o lea atua e wawe o na toe sui lana whai unga. Ma le whātau nuina lana wholwholanga. Whau au le tautua ma le au nanga le tangata. E le popo le ai po le hale whai unga wau mai e le atua. E na ia tali atu i le atua. E whau au pēr lana tautua. Wa e le tau nei. Tu salava po le ale tau o lau tautua. E te whaalongo atu a e le lava masi si o lima mai whape atu i le atua. E whoninga mai o le iso wha moe moe. Tu atu oe i le atua e tau whima wina lo wola e pe o upo e pese sa langina. A le tau unga la lea la tātou wawai atu iei woe. A matanga, ma le taunu unga o le au nanga a Mose. Le tau te nome lono mta upe tolu sfuma le lua. A lona foi upu e fase fulu mal valu, mal fase fulu mal iwa. O fetalai mai fo i Mose, o fetalai mai fo i Ova, ia Mose. I lea lavaso. O whapea mai, i nā lua e ia oe, i le nā maunga o Aperima, o le maunga o Nepo, o i le nuu o Moapi, o lof sanga i mai Eriko, ma e wa ai atu i le nuu o Kanana, ua o fo ai atu i le whanaunga Israelu e whai mo i lātou. E te oti fo i le maunga, e te alua e iai. E whātasina atu fo i oe i lo nuu. E whapei o na oti o Arona lo uso, i le maunga horo. Ua whātasina atu fo i lo na nuu. O lea o tātou lata atu isi ui o le au nanga le au na. O lea ua wala au le atua ia te ia e ngai atu i lunga o le maunga o Nepo. A matanga, ma le au nanga a Mose. Au te mana o aua e tātou te whaitauina, mau muli lava nei. O le whiau o le tau nei, i le tau te nomelo nom tau pe tolu sumal wha. E so e lau tu spa ia. O te mana o tātou te whaitau manino i ai wha mon mole lava. Tau te nomelo nom tau pe tolu sumal wha, foi upo e lima. E o i le foi upo e fitu. A whai wa maua, pe me whai lava on tātou whaitau whaatasi i ai wha mon mole. Tasi lua. Ai le iloa e se tangata lona tunga mau ua o mai lava i le aso nei tau whina. O leo ua wala au le atua ia Mose saulunga le maunga o Nepo. A fisili o ai le whaatali mai lunga o le maunga. E le eisesi. Na o le atua o le whaatali mai lunga o le maunga. Whaatali mai ilana au na sa le whaavai e ui lava na ia tau atu ia te ia. Mose e te le whaauawina le whai ngā malanga le nuu. E te oti, e te le o i le mea e pei ona o wholawhalaina. Ai o i ua lava lea mātutoe ua oe. Le taunu unga o le au nanga le tangata sa le whaavai.
Ai sa ia wha malosi ma whinau, e ui lava nau mai e lea tua lona taunuunga. E na ia whinau ma tautua pēr mau au na pē i lea tua, i lona talitonunga i lea tua, o lea tua e tele ngese lona tua sa, e tele na walo na lofa. A lea ua tātou whaitawina. Ua oti fo i le au na, ua oti fo i Mose le au na Iova i le mea, i le nuu o Moapi. E pei ona whetalai mai ai Iova, melo na lua, ua ia tanu fo'i ia te ia i le vanu. O i Fesili, o ina tanu ina Mose. O ina tanu ina Mose. Na tanu e Iova. O le taunu unga leo lana au nanga. Na amata whaatasi ma le atua i lunga o le maunga. Whaai u whaatasi ma le atua i lunga o le maunga. Tanu e le atua. Ma le mauti noanga e peo na whamatalai na tusi o Iuta. Na tau whawai ia Iesu masatani. Ina ia mawhai o na whaato i lalo leo langa Mose. Ai whai mai le whamatalanga. Na toi eli e le atua le tunga maua Mose. E le ia whai na Mose. Wa oe i le tau nei. O le toi whamanatu i le au nanga ma le tautua i le atua. E a mata whaatasi ma le atua. E whaai u whaatasi fo'i ma le atua. E tanu oe e le atua. E toi eli fo'i oe e le atua. E a watu fo'i le manuia i a to oe e le atua. E te iai fo'i i le nofuanga o Sauniga e le atua. O lea le taununga o le tautua wae. Whinau. Whaamalosi. Tuu atu mataula atu i le atua wae. E mawhai ai o na toi ti mata se upenga ma toi a mata whale leile au nanga whaatasi ma le atua i lunga o le maunga a wa o lunga o le maunga o le nofuanga lea o le atua e a le nofuanga o le atua o lana tāpu laa e mawalunga e tilo mai ei tangata o le lalulangi i a te oe ma whaape atu i a te oe a mu ia oe o le tangata o le atua. Ai a o foi ina fai uina, fai uina foi whaatasi ma le atua i lunga o le maunga. Ai ua iei isi mea whaapopo, ua tanu oe e le atua. Toi eli foi oe e le atua. Ma a watu foi oe e le atua. I le nofoanga o Sauniga e le atua. Tau ina ia whamanuia le atua i le taio nei. Whaua uina pēr se tautua ma se au nanga. Malo tātou mautinoanga, tātou te oifo i le tunga mau, ai eliina i tātou e le atua, i le aso e toi fo'i mai ai. Ia vea i tātou o ni sulu, e whaamumu atu, a maua le soifua malo tātou ola, e tautua, e au auna, e ngalue ai mo le atua, au tātou maua le malosi. Amen. Ina whalava le nganga le tue lo whingalo le whiau le tai au. O le vi inga whaselau tolu sumalima, le tātou tulai whatasi, ma whai wele rea Sauniga Lauga. Tai. Yeah.
te le tosina ia o tatou matuma. Eui lava le atua ua mātou masani ai I whamatalanga o au awhionga e whātatau I lau au auna. Ai o se toi whamanatu ia I mātou le tau o le afo I vāenga le li ie. O le amata whaatasi ma lau awhio. Whaai u whaatasi ma lau awhio. A o mailo mātou oti e tanu e lau awhio. Ai a whai fo'i e te toi fo'i whaalua mai ma vane I mātou. Ma avatu I mātou I le ai wa saunia e lau awhio. Talo le tua I lau whamanuianga I lo ainga I kalesia ma I mātou umalava. Ma ia whaau ina pea lo mātou tautua I a te oe. Tusa lava po le ale tau. Wa wha, wa ngalu o le soifuanga e whati mai. Mātou te taula atu I a te oe le ali ia I lo wa au tamatau e iaile a miotonu e te uina I mātou. Ma tai pea se ia o atu I le aso. Whamanuia le soifua mātutua ma le lauao sina o le kalesia. Whamanuia se tasi wa si mai. Whamanuia lo ainga I le taiao nei. Whaftai I lo whaafonga mai le alie. I lo lava suafa Yesu o mātou ole matatalo atu ai nei. Amen.